Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Gom fagol fel fúno bái ókkol, añára beggún aram así buli acá gorír. Alhamdulillah, añí aram así. Toh báiyain, beca beci ocántir hóbor, añárar Rohingyattú cántir hóbor nái. Kintu din bodin ocántir hóbor. Eçé Mog bagi terrorist ókkole Rohingyare hótom goríbolla plan goitté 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 yare fudurke Muhammod diya plan goródde. Kibábe Rohingya ónore bodnam kene duniyar muúntu felaiyum, Rohingya iín hondilla hóraf de nan duniyar muúntu zahir goríbolla Mog bagi terrorist óiya kemfor mazé ki ókkol dóijje. Ítarar party ókkolore thiañ di diyóre eçé ziín Samma ókkol, Hindu ókkol Bangladecót asé ítarare thiañ foicá di diyóre kemfor mazé oindara dibolla ya plan íba cúru goijjé. E terrorist iíne Rohingyar lói beci bát hóra lage de bout bosór agolota. Aró Rohingyar báiyain, hodún obuz báiyainne e Mog bagir plan iínore dóri no fari, e zat kuzak koum iínore ódode sabot diyat asé din bodin. Asé ze kuçor mazé de Rohingya nam diyóre, Rohingya kuwalaiyóre, terrorist Mog bagi iíne Rohingya kuwalaiyóre, mane iín Rohingya iínore Mog bagi zulum goijjé de no, military zulum goijjé de no. Tara go tara ki gorí félaiye de, dec sári ere age de tara. Mog bagire de militaryr ki goríbolla, bodnam fárabolla buli hoiyóre. Ei iín óile Mog bagi terrorist, iín óile beci furana ducmon añárar. Rohingyattú iínor matár mazé gólai rakón za. Iín añárar beci baf dada dinor ducmon. E ducmon iínottú basibolla ar sár mottú life or mazé añárattú ki gorá foribó na, matár demak or mazé liya foribó. Añárar ziín kafer ókkol asé, Buddhist ókkol asé, iín óile añárar asól ducmon ókkol. Iín honodin añárar lói ek no óibo. Iín zetodin foijjonto jahannamor garamot 20 zon, 30 zon dóri ek gatamot 20 zon, 30 zon zetodin di no fari, etodin foijjonto ítara Arkanot zobittún óilettó no, ítara háyator mazé Rohingya lói gom óito no, ek óito no. Kintu mukor muúntu ki dibo ítara, hár kisimma miça miça hotá ókkol hoibo. Iínottún ítara fánottú añárattú basi táka foribó. Beng háde cúor háde zati iínore añárattú sáf gorí fela foribó. Kolimar fotaka urabolla Arkanottú, ar cúnar Arkanore no fak gorí fela, untú fak goríbolla, rokto diyóre fak goríbolla, fottí ebbán telfal bacáttú niliyóre Arkanot zobi mukoliba buli acá gorír. Tar hotá óile eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.